Eccola, bravo. Un cretino di costa, un permesso di alto. Non posso. Il giornale Radio Roma, primo programma. Oltre alla musica, in Venezia il colore, fratelli Fabri Editori, il maestro della musica. Eccola. Signor, prego, maestro. Andiamo. Amore, za Ljubito. Ljubito. Što imam u ruci? Može neki drugi jezik sada recimo. A? Neki drugi jezičina. Akabula Rahman, Shekal. Ayakarum bi Allah Akbar. Akabula Rahman. Signora, ti vuole letto tutti i tornani donne montinesi. Francuski. Ce sont des chansonneurs qui m'ont Roger, qui ont fait la plus critique de liberté. Et la tranche, j'ai cité le fontaine, monsieur Roger Morbenel. Voilà. A ce să mi zdrobim harmonička, a hodí blízko bohatí materina. A čo vieš, kad pískam tvoj pokoj hodí? Ľudské zvuchy, potrbuchy. Ovaj mi na papučky. Цар Николай, как тебя звать? На Карпате 3 вояка, ёб твою мать. Каже, мала Таня, тихо пляч, уронила в речку мяч. Тихо, Таня, ти не пляч, не урони в речку мяч. Divlji mlađ. Etko škarekaš kod mono sudvorano, erne kog izbornulano, tu si kopaju. Ruski možda. To ti je mađarski pil. Ima ruski možda neki. Pa sad sam malo... Sad je malo pil. A još mađarski. Još malo mađarski, to ti je to ti leži. službeni jezik, ajde. Recimo u Francuskoj mi se kolega zove Jean Pizdolizier. U Italiji imam kolegu Nikola te zguzio i Mariju Cerosi. A u Mađarskom mi se zove Zaboti Jano. Imam jednog ovoga Crnogorca, to je Visimer Međunogović. I kolege iz Rusije, Kurdo Koljenko. Kursilava. I u Grčkoj jedan Sifilidis. A u Japanu imam Kuro Košaka. Kolega Kuro Košaka, a kolegica Pico Kojama. I ima još jedan Jašimudo na širokoj na Kurumečici. A u Rumuniji mi se jedan kolega zove Jano Seru Krozasko. Mislim, svjetski sam Imam prijatelja u svim zemljama. O, majko mila. Super. Sad je svjetska reprezentacija. Evo, plati. Sad ti Boga, visi mi ovih dana. Jeba sam se prepoznao sinoć. Mojite lipo pazi kako se ponašaš, jebote ja, a dobro znam. Jeba sam te prepoznao. I ljubi glasati u kurac, Popuši mi pala krava u provaliju. A umro onaj debeli primaš. Pa kako? Kada na sve upati. Neko spati, što se radi. Daš umro onaj žive debeli primaš. Onaj debeli primaš. Ima još nekih ideja možda. A i onaj pater trpotije. Ota trpotije.
Oj, majko. 7. Onaj kod kojeg smo jeli svinjski papač i goveđi hutac. Da. Oj, te zguzi, Dobro.